Дас-нанас кхио дезаш хилар, шен бераш, шайн доьзал кхио ма-деззара. Таханлерчу дийнахь санна, зӀаьнаш дӀа а елла, уьш ца билхчхьана, саца а, Ӏадда а ца Ӏаш. Цундела и берийн зӀе дӀаяларца цу кепара хӀун ду хьуна аьлча, керста нахе шен бер дӀадалар ду иза таханлерчу дийнахь. Берийн зӀе дӀа а елла, и ца дилхчхьана, и дӀатийчхьана, аьлла, берийн зӀе дӀа а елла, кхидӀа шен гӀуллакхаш дан яхар я вахар, иза ду шен бер керста нахе дӀа а делла. ХӀунда аьлча цу чохь эшарш ю, цу чохь керста нах бу. ТӀаккха хьашт мел доцург дӀакерчо, дӀатуху, схьатуху цу берашна, баккхийчарна хуург, ца хуург хаьа цу зӀаьнаш чохь. Иштта ца кхиадо бер, бусалба динехь иштта дац. Цундела ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзале аьлларг хьажал хьо. Юха Якъуб, Ӏалайхиссалам, шен доьзале аьлларг хьажал хьо. «إن الله اصطفى لكم الدين», боху цара шиммо а. АллахӀ Дала хаьржина хьуна шу шинна дин, ислам дин шуна, хӀай бераш. «فلا تموتن», шу ла ма лайла, «إلا وأنتم مسلمون», шаьш бусалба долуш бен, ислам дин чохь долуш а бен. Цу кепара цо гойту шен доьзал кхио безаш хилар ислам динехь. Шен доьзал кхио безаш хилар ислам динехь. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀора Ӏу жоьпаллехь ву шен Ӏуналлехь. Цундела АллахӀ Дала ма боху уггар хьалха: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Аша кӀелхьардохийла шайн догӀмаш а, шайн доьзалш а цӀарах. Муха кӀелхьардохур ду аша уьш? Бусалба хиларца, бусалба дин леладарца, Ӏамадарца, довзадарца. Уггар хьалха АллахӀ цхьаъ вар, тавхьид хӀун ду хаарца, юха и тавхьид дохош долу ширк, керстаналла хӀун ду хаарца, и ца дархьама. Таханлерчу дийнахь, масала, бусалба пачхьалкх юьйцу, бусалба пачхьалкх кхоллало, хӀара, важа, езара, маца. Амма цхьаллиг цхьамма шен доьзал кхио ма беззара кхиош бац. Кхиош бац. ТӀаккха эцу доьзал ма бу и бусалба пачхьалкх. Эцу доьзало дӀакхехьа езаш яц иза. ГӀаролехь хила безаш берш уьш бац. ТӀаккха белхалой хила безаш берш уьш бац. Ха дан дезаш берш уьш бац. И бераш дац Ӏеламнах хила безаш берш. Эцу бераш дӀакхехьа езаш яц иза, баккхий а хила, кӀант валахь, йоӀ ялахь. И бусалба пачхьалкх аша кхолличи, дӀахӀоттийчи, и дӀа хьур ю, хьан дӀакхуьйхьур ю и пачхьалкх. Бераш аша кхио ма деззара кхиа ца дича, цара хӀун пачхьалкх дӀахӀоттор ю? Аша дӀахӀоттийчи, цара дӀахьур ма яц иза. Цара йохор ма ю и шаьш тӀе ма кхаьччина. ХӀунда уьш бусалба динехь кхио ма деззара кхиа ца дина дела. ХӀора бусалба пачхьалкх езаш ву, амма хӀора шен доьзал бусалба динехь кхио ма веззара кхиош вац. Хьо, масала, нахе вахча, хӀора бер карор ду хьуна церан, зӀаьнийн чу а даьлла Ӏаш, хӀора кӀажнах. Яам ца йиъчи мага мега царна. Мала ца мелчи мега царна, зӀаьнан чуьра ша ара ца ваьккхичхьана. Оццул чӀогӀа бера чу озош хӀума ю иза. Ткъа циге хьаьжча, керста нах бу хьан и бераш кхиош. ТӀаккха цара хӀун бусалба пачхьалкх кхуллур ю? Цара кхоьлличи, дӀахӀоттаелчи, дӀахьур ма яц цара иза. ХӀан, хӀара ю шуна бусалба пачхьалкх, дӀахьо аьлчи, цара и дӀахьур яц. Ткъа бера сих кхуьуш хӀума ю иза. Цхьа 18 шо, 20 шо ма даьллина, бер кхиъна даьлла ма ду, йоӀ ялахь, кӀант валахь. Амма хӀун дӀахьур ду цо? Керста наха кхиъна долу и бер. Цундела и доьзал шен, и доьзал бу иза бусалба пачхьалкх. Эцу доьзала, эцу берех хьавер ма вай паччахь, эцу берах хьавер ву кхидӀа волу инал, эцу берах хьавер ву кхидӀа волу везир, эцу берах схьавер ву кхидӀа волу тӀамхо. Амма и бераш кхио ма дезара, дас я нанос кхиош дацахь, дас я нанас кхиош дацахь, цуьнах цхьа а пачхьалкх хир яц. Цундела ца хуьлуш ю вай пачхьалкхаш таханлерчу дийнахь. ТӀаккха и бераша цу керста наха кхиадо, цундела тӀаккха цхьаберша кхио ма безара ца кхиабарх тера керста нахана эскар юкъе, тӀаккха керста нахана кхидӀа царна болх бан дӀабоьлху, цхьаболчара мотт баьцна, цундела цхьа кӀеззиг хуьлу бисина, и кӀеззиг берша вукхара хазнех санна охьаоту, чулелхаш, бойу. Юха таханлерчу дийнахь хьажал хьо, мел ву тӀамхо, мел ву царна дуьхьал Ӏедал белхало. ТӀамхо таханлерчу дийнахь ван вац, ша верге вийний, ваьккхиний, чуваьллиний, дӀахьажийний, махках ваьккхиний, дӀаваьлла. Амма царна дуьхьал дӀахӀоьттина эзаршкахь бу. ДӀахьаьжча уьш нохчий бу, церан вай йолуш йолу цӀе ю: Ахьмад, Мухьаммад, Ӏийса, Муса, Ӏабдулла, Ӏабдуррахьман. ЦӀераш ю, вай санна мотт буьйцу цара, вай санна тайпа-тукхум ду церан. Ахь эр а дац, уьш нохчий бу. Нохчий бац ахь эр а дац уьш. Ахь нохчий бац эр дац уьш. Уьш нохчий бу. Амма уьш ша дуьхьал бу тӀамхочунна, дуьхьал бу уьш ша, я бусалба дин хӀоттош бац уьш. ХӀунда бац уьш иштта бусалба дин хӀоттош? Бусалба динехь кхио ма безара, уьш кхиийна бац. Тавхьид царна ца довзийтина, Дела цхьаъ вар царна ца довзийтина, ширк царна ца довзийтина, царна дӀа ца хьехна, керстаналла балха вахар, масала, дин чуьра аравалар ду. И иштта мел ву, цо еш йолу Ӏамал къобал яц аьлла. Цундела ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта Якъуба, Ӏалайхиссалам, шен доьзал кхио ма везара кхиийна. Цу кепара АллахӀ Дала вайна хьоьхуш ду иза. Доьзал бусалба динехь кхио ма везара кхиор. КхидӀа хьан боху АллахӀ Дала: «أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه». Хьажал, кхидӀа хьан дуьйцу Дала Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзал кхиабар. Дала боху: «Я шу дара тешалш», эцу Бану Исраиле боху Дала. Якъуб, Ӏалайхиссалам, ша вала герга ваханчу хенахь, цо шен доьзале элира боху Дала: «لبنيه», шен доьзале: «ما تعبدون من بعدي؟» Хьанна, стенна Ӏибадат дийр ду аша, ша дӀаваьлча, ша кхелхча? Алал, шаьш Ӏибадат ден верг мила ву? Муха Ӏибадат дийр ду аша? ЦӀуйна Ӏибадат дийр ду аша, я АллахӀана Ӏибадат дийр ду аша? Муьлха хьукум лелор ду аша? АллахӀан хьукум лелор ду аша? ШарӀ лелор ду аша? Я кхин цхьа керстанех юкъадаьккхина долу хьукум лелор ду аша? Масала, хьажал, Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, Мисрехьа хӀума лачкъийна аьлла, цуьнан жимахволу ваша Бинямин хьалаьцначу хенахь, цигахь хӀун хилира? Цо и хьан муха ийцира? Муха хьукум дира цо цунна тӀехь аьлча, цо цунна тӀехь хьукум дира Якъуби хьукме тӀехь. Аьлча, АллахӀ Дала доссийна долу шарӀ дарий Якъуб-пайхамаре, Ӏалайхиссалам. Цуьнца хьукум дира цо. Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьукум дина шарӀаца, цу хенахь доьссина хилла долу. АллахӀан хьукмаца хьукум дира цо. Дала ма-аллара, сурат Юсуф чохь: «ما كان يوسف ليأخذ أخاه في دين الملك». Юсуфас схьа ма ца лецира шен ваша хьукум деш паччахьийн хьукмаца. Муха хьукум дира цо? Шен дега Якъубе АллахӀера доьссина долчу хьукмаца дира цо хьукум, аьлча АллахӀан хьукмаца. ХӀунда аьлча Якъуб-пайхамара, Ӏалайхиссалам, шен доьзал кхиъна дера, АллахӀан хьукум леладар, и хьукум Ӏалашдар, эцу хьукмаца вахар, цу хьукмаца валар а аьлла. ХӀо меттахь гуш ду, цундела Дала боху: «إذ قال لبنيه», Якъуба элира, Ӏалайхиссалам, шен доьзале: «ما تعبدون من بعدي؟» Хьанна, стенна Ӏибадат дийр ду аша, ша дӀаваьлча? Цу доьзало жоп делла цунна. «قالوا», цара элира: «نعبد إلهك». Оха Ӏибадат дийр ду, гуттар а чӀогӀа чӀагӀдеш, нийса жоп луш, «إلهك», хьан Дална. Аьлча АллахӀана боху ду, хӀунда аьлча Якъуб, Ӏалайхиссалам, виъна пайхамар ву АллахӀера. Цо дуьйцуш долу хьукум АллахӀан ду, и муьтӀахь АллахӀан ву. «وإله آبائك». Иштта хьан дайшший Дела а, ИбрахӀиман, иштта ИсмаӀилан, иштта Исхьакъа а. Аьлча, кхоъ а пайхамар ву уьш, кхоъ а цуьнан дай бу уьш. Ӏарбоша девешех да олу иштта. Цундела ИсмаӀил да аьлла кхузехь. Ӏалайхимуссалам. «إلها واحدا», массерий волу цхьана Дална, аьлча АллахӀан. «ونحن له مسلمون», аьлла юха цара. Тхо иштта ду цу АллахӀ Дална муьтӀахь. Муслимун бохург ду, цу АллахӀ Дала де бохург дийр долуш, ма де бохург дуьтур долуш ду хьуна тхо аьлла, Якъуб, Ӏалайхиссалам, пайхамаран кӀентарша, доьзалша шайн дега. Цу кепара доьзална хаа дезаш ду, хьо дӀавалале, шаьш хьанна, стенна Ӏибадат дийр ду. Шаьш лелон дерг хӀун ду? Цундела ахь хьайн доьзале ала деза: хьажал, АллахӀан хьукум бен лело мегар дац хьуна. АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкха а, деха а, тӀетовжа а мегар дац хьуна. Я эвлаяашка, я устазашка, Хьажал, таханлерчу дийнахь дуккха нах бу хьуна кхойкхуш, хьажега, тӀатӀега, Ӏовдега, мегар дац хьуна иштта кхайкха, иза АллахӀца накъостор ду хьуна. Таханлерчу дийнахь дуккха а нах бу хьуна зераташка оьхуш, и мегар дац хьуна, иза АллахӀца накъостор ду хьуна. Таханлерчу дийнахь дуккха а кегий нах бу хьуна керста нахана балха боьлхуш, церан эскарш юкъу. Иза мегар дац хьуна, иза дин чуьра аравалар ду хьуна, сан кӀант. Я муьлхха царна балха вахара, иза церан гӀуллакхаш леладеш, и мегар дац хьуна, сан кӀант, сан йоӀ, и дин чуьра аравалар ду хьуна. Ма гӀолахь царна. Я бусалба нахана дуьхьал керста нахана гӀо дар, иза дин чуьра аравалар ду хьуна, и ма делахь, аьлла, шен доьзал кхио безаш бу хӀораммо. И ца кхиабар бахьана долуш ду таханлерчу дийнахь хуьлуш долу и хӀума. Шен цӀе а йоккхуш, ма-дарра иза схьа ца аларна. Таханлерчу дийнахьа иштта дешчара а, шен цӀе а йоккхуш, ма-дарра и дӀа ца алар бахьана долуш. ХӀинца Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏилма долуш ма вай, массо а пайхамар Ӏилма долуш хиларх терра. Цундела шен Ӏилма цо дӀадовзуьйту. Цо и дӀадовзийтарх терра АллахӀ Дала цо довзийтина долу Ӏилма шен доьзална, шен къоманна вайна юханехь схьадуьйцуш ду. Цундела и эцу къоманна бен ваийтина воццушехь, цо бина болу хьехам, цуьнгара баьлла болу пайда АллахӀ Дала таханлерчу дийнахь вай умматанна а схьабуьйцуш бу. Кхузахь вайна хӀун го хьуна аьлча, вай вай доьзал кхиабан безар, кхио ма-беззара бусалба динехь. ТӀаккха эцу доьзало кхуллур ю и пачхьалкх, эцу доьзало дӀахӀоттор ю иза. Амма нагахь санна вай вай доьзал кхиа ца бахь, кхио ма-беззара бусалба динехь, цара шайн доьзал кхианненна а кхиор бац. Цундела элчано аьлла ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع، حتى ولو دخلوا في جحر ضب لدخلتموها». Шу Ӏанненна Ӏийр ма дац, шу Ӏанненна Ӏийр ма дац таханлерчу дийнахь, тӀаьхьа ца хӀуьттуш, керста нахана, шайна хьалха хилла болчарна, цара баьккхинче ког боккхуш. Уьш моьлкъана Ӏуьрг чу бахча, царна тӀаьхьа моьлкъана Ӏуьрг чу гӀур ма дара шу боху. Таханлерчу дийнахь да ду, хьажал кегийчу нахе. Ша волу жимстаго хьаьжча, ахча мичара доккхур дара. Ас хьуна ахча муха даккха Ӏамадей? Ас хӀокху шарахь сайна хӀокхул ахча даккха Ӏалашо хӀоттийна. Аьлча ша верг ахча доккхуш, ахча, ахча, ахча аьлла. Ткъа АллахӀ Дала, амма Ӏилма дицделла царна. Ткъа Ӏилма хӀун ду? Вайна АллахӀ Дала Къуръан чохь охьадиллина ду. Ӏеламнах жайнашкахь охьадиллина ду. Ибанатул Кубра чохь. ТӀаккха иштта Шарх Усули чохь. Иштта Ас-Сунна аьлла долчохь. Лаликай, Халлали. Иштта имам Ахьмад, ШафиӀис, массара а цу Ӏеламнаха вайна охьадиллина ду Ӏилма. Цу чохь охьадиллина долу Ӏилманашах цхьа Ӏилма ду Ал-Къадр аьлла. Цу къадрехь АллахӀ Дала дӀаяздина ду дика, вон, ризкъ а дӀаяздина ду. Иштта охьадиллина ду, масала, хьадис элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна. АллахӀ Дала ша адам кхуллучу хенахь вайна хьаяздо аьлла хан, ризкъ а. АллахӀ Дала дӀаяздина ма ду хьуна ризкъ, хьан долахь хӀокхул ризкъ хир ду аьлла. Юханехьа иштта хьадисул къудси ма ду: «يا ابن آدم، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد أن يضروك لا يضروك إلا ما قد كتب الله لك، أن ينفعوك لا ينفعونك إلا ما قد كتب الله لك», аьлла. Доцца аьлча: «ХӀай ибн Адам, ма боху Дала, ша долу адамаш а, ша долу жинаш а, дуьххьалениг, тӀаьххьалениг, ша верриг цхьана метте дӀа а хӀоьттина, хьуна пайда бан гӀоьрташ пайда балур ма бац, хьуна зе дан гӀоьрташ я зе далур ма дац, ша хьуна яздинчул совнах даьлла», боху Дала. Къадрах тешаш валахьара цу кепара, тешаш ма-веззара, адамо оццул чӀогӀа сагатде дацара ризкъан. Таханлерчу дийнахь ризкъ бахьана долуш керстанал до, шена хууш а мегаш доций, масала, керстанан балха вахарца. Эцу кепара шена мегаш доцуш долу хӀума магадан гӀерта, дуьне дезалой, я мегаш доццушехь кхеле воьдий, иштта кхидӀа а. Аьлча эцу хӀумано стагга галваккха, къадрах и ца тешаш дела. Амма цунна хаахьара, къадрехь шена яздинчул совнах цхьа а хӀума хир доций, эцунах и теша ма-веззара тешаш валахьара, иза иштта хир вацара холчухӀоьттина. ТӀаккха цо дийр дацара я керстаналш а, цо дийр дацара я кхидӀа долу къинош а. Цундела таханлерчу дийнахь кегий нах шайн хилла болу къонахой царна, бакъдерг аьлча, бицбелла, царна и новкъа ма да. Таханлерчу дийнахь хьо мичча, муьлха урхалле хьо чу хьаьжча, хьуна цигахь ша верг керста нахах тарлуш, цаьргара амалш хьаоьцуш, лелар, хӀума тӀеяккхар, сурт даккхар, ша долу хӀума даиман цхьаъ юхкуш ву хьуна, цхьаъ йохкаерча ву хьуна, цхьаъ иштта кхин да. Цо хӀун гойту? Вайна, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, эцу хьадисехь, вай цу керста нахегара масалш хьаоьцуш ду. Вай дац масалш хьаоьцуш Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашкара, радияллаху Ӏанхум, табиӀинашкара, рахьимахумуллаху, цаьргара хьа ца оьцу вай. Уьш муха Ӏийна, цара хӀун лелийна, цара йохкар-эцар муха лелийна, цара зударий муха балийна, цара зударий муха битина, цара пачхьалкх муха кхоьллина, уьш керста нахаца муха хилла, уьш бусалба нахаца муха хилла. Вай ца хьовсу иштта. Ткъа хӀокху пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, вайна хьоьхуш ду, вайна дуьйцуш ду, вайна довзуьйтуш ду.